Amagwini molweni bhotani desha nezidosha kanonke sihlala nami ndihlale nawe ungashenxa ungandishina ngomnye umzuzu ndingayintoni na ngaphandle kwakho. Namhlanje ndibawela sincokole ngeemfihlo zegoqo, iimfihlo zasegoqweni, igoqo eli lomntu ongumama phakathi kwekhaya. Aniliseliliso nina ningabanye igoqo ngokucinga uba nje yindawo yopakisha iinkuni. Hayi, zikhona iimfihlo ezinzulu ngelinye ixesha egoqweni. Bendinqwelela ke sincokole ngaloo nto, nokuthi ningafuni ubazilela nje abantu abangoomama ngelithi kuhanjwe nomrhiba othi umntu ongumama akazilelwa, ekanti nicinga into yoba umntu ongumama njengoba ebhinqiselwa into yoba azabe nemfihlo phakathi kweli khaya, nicinga into yoba kufuneka angcwatywe, kufuneka ahambe aye kookhokho bakhe esindwa zezimfihlo. Uyahlanjululwa kaloku namntu ongumama. Ukuguqula oku kukuhlambulula ukuthi azamkeleke kalula kule ndawo ayakuyo, ze athi xa besiza bangamjongi kakubi. Masicamagusheni, ndinqula ndithandaza ke ngeli xesha ndisithi uzungandijongela into yoba ndinxibela lokho bendiyinxibe izolo. Isizathu sesinye ukuba ndiyafika ngale ntseni yanamhlanje, ndivela kulaa mhlaba wase-KZN. Bendingumhambi kaloku ndiseStenga bethuna, and I was visiting a friend who lost her mother recently, andaphumelela emngcwabeni. Ke nam ke bendisayokhunga bethunana njengamntu ongalifumani ithuba to service friendships. Ndabe ndisuka apho before ndifike e-KZN bendisePretoria, ndine-event that went very well, spiritual conversations with Nonkwenkwezi. Before Pretoria, I was in Carletonville visiting omnye ke naye usister wami igqibelo lasekhaya. Ndizama ukuthi ke I had 3 weeks basically. I was on vacation, guys. I had a good time and ndibuya ndiziva ndisemandleni. Ndizana lo mbakuni ke sibuyele emxholweni ke ngoku ndithi bethunana igoqo lineemfihlo. This video is inspired by a video I came across apha kuTikTok. Umfana mani osemncinci lona ebethetha wethu kwivideo yakhe ngeemfihlo zegoqo, which triggered something kum ukuba le nto athetha ngayo yinto nam endikhula ndiyiva. Yayiva ke ngoku qha andisayifumani ke ngoku, andiligcinanga igama lakhe apho bendizamkhankanya igama lakhe because ndifilisha into yoba lunintsi ulwazaza nalo, siyacamagusha. Qula ndithandaza ke ngeli xesha kwathiwa kum manditsho mandithi igoqo bethunana lineemfihlo. Igoqo ungajongi nje iinkuni ezizipakishweyo phayana. Igoqo ubuyaqwalaselela liyafana nomthonyama. Umthonyama umhlanje bakokwenu awubutshintshatshintshi nje namhlanje bukule kona, kulo nyaka kuzayo bungaphaya. No, because kwabuhlanti kwamthonyama uneemfihlo nawo. Negoqo ke ngokunjalo, igoqo ayonto uthi wawuthanda ubone uba into malisuswe apha, alisuswa nje ke futhi selisuswa. Zibuze uba yintoni libalulekileyo ngegoqo xa kanti kufuneka lisilelwe igoqo xa litshintshwa lizawususwa kule ndawo liyobekwa kwenye indawo, iziko lomntu ongumama. Igoqo lihamba neziko mos, buyayiqwalasela i-setup yasemaXhoseni. Uyeva senditsho into yoba izinto ziyatshintsha. Ewe, amagoqo awasekho, kodwa kumakhaya sakhiwe isiXhosa igoqo likhona. Yaye igoqo indawo yonqulo nayo phakathi kwekhaya. Njengomthonyama siyanqula nasegoqweni bethuna. Ade amanye amakhaya sikoze egoqweni xa kukho umcimbi phakathi kwekhaya, kushwanyiswa umthonyama, kutshayiswa umthonyama. Ukuthini ukushwanyiswa? Kanti ndithethi ngokushwanyiswa inyama. Xa siyogalela sichathaza phaa emthonyameni umqombothi, sichathaza intsipho, sigqiba sibashiyela icuba, kukushwamisa inkundla oko. Yayiva kwamanye amakhaya bayagqitha bahambe bayoshwamisa nasegoqweni, batshayise negoqo kuba kaloku bebetshaya nabo abantu abangoomama aba. Libaluleke ngantoni ke igoqo?
eli igoqo kaloku lineemfihlo njengoba ndisitsho hlobo lokuba bekukhe kwenzeke ngelinye ixesha ufumanisa into yoba xa kukho umakoti walapha ekhaya omithiyo ozithweleyo, fumaniseke into yoba xa ebelekiswa ngabantu abangoomama abangababelekisi, midwives of the day, umntu ongumama mose bebelekele emva kwecango phakathi kwekhaya lakhe. Yiloo nto kuzawuthiwa ungumntana egoqo, I mean wentoni, umntana okhuko wena, bukubelekisela emva kwekhuko, emva kwecango kulaa ndlu inkulu, nto leyo ke ingasenzekiyo. Siyacamagusha. So xa kubelekiswa ibiba ngabantu abangoomama, umntu ongutata kangeni nongena akayazi neyenzekayo phayana. Izigqibo zikoomama. Izigqibo zantoni? Ngelinye ixesha kuyakwazi ukuthi kanye ngeli xesha kubelekiswa kubonakala into yoba ikhona into engazuhamba kakuhle. Uyayiva? Fumanisa uba lo mntana akazulenza ixesha ngokwenkangeleko xa bemjongile oomakhulu, bafumanisa uba no, asinakumyeka lo mntwana aphile. That is why ufumanisa into yoba ngokwexesha lakudala bekunqabile ubona umntu ongathi usisidalwa okhubazekileyo, ngoba bebethi bawubona into yoba ungathi ukhubazekile, yeva, besithatha isigqibo ngumntu ongumama axishwe lo mntwana umoya. Esandobona nje ilanga, umama akakamboni nombona, avalwe umlomo neempumlo uba angakwazi uphefumla. Athini? Abuyele emva, agoduke, abhubhe, asweleke, angabikho. Awugqiba yoqhushe kwamasishane egoqweni. Ibe yinto nje ekhawulezileyo. Uthi umntu ongutata efuna usabela, umntwana seqhushekiwe. Bekungalindwa nomzuzwana. Izisu eziphuncukileyo zeli khaya, umakroto okrekrezileyo, kuthiwe sizawukhutshwa eso sisu, umntwana athathwa uqhushe kwaphi? Egoqweni. Zinto bezisenzeka. Bebhinqiswa nje abantu abangoomama iifaskoti nemibhinqo. Kukuthini? Kwezi faskoti nizawufihla amabibi eli khaya. Babhubha ke ngelinye ixesha abanye oomakhulu bangabantu ababetha, wabulawa nguye laa mntana, wamvala ngokwakhe umoya. Uyayiva ke ngoku? Kuyafuneka ihlanjululwe. Kwa abantwana bahleli kwelaa goqo, uyayiva, kungathethwa nothethwa ngabo, bangazange bathiwe namagama, bangaziwayo ngootata abalapha noba babebulili buni. Uyayiva ke ngoku? Ucinga into yoba oomakhulu abazufika babuzwe kwelaa lizwe bayakulwa, bawungabikho? Yiloo nto kumntu ongumama naye kudingeka uba azilelwe, aguqulwe. Ukuguqulwa kukuhlanjululwa, uyayiva? Pave your way ukuthi wamkeleke nawe kule ndawo yakuyo. Njani umntu ongumama angazilelwa? Like kufuneka nje yena ahambe nje abe ngathi khange abekho kulo mhlaba. Yeva, kukho amabibi esawufasinawo singabantu abangoomama, singabantu baloo nto, ingakumbi aba bangemva, okhokho bethu. Amathongo ayavela kubantwana bekhaya, uyeva, umntwana uthonga igoqo, uthonga inkomo egoqweni. Kude kubekho isiko lokusikoza igoqo. Bazandiphikisa ke ngokungazi, kodwa ndiyakuxelela into yoba likhona isiko kuwiswa inkomo, ingabizwanga mama uthile, kungabikho gama laa mntu, kuthiwe kuphiwe oomama egoqweni. Kuwiswa inkomo eyimazi. Iwiselwa phi? Phaa egoqweni. Kutshayiswe emthonyameni, kubuye kuzotshayiswa egoqweni. Kulungiswa laa mimoya ihleli kwelaa goqo. Ndiyazicamagushela xa nditshoyo. Ndizama ukuthi xa ningoodade obawo nixabile emakweni, okanye niziintlabi, okanye nizinkulu, okanye ningoomafungwashe nixabile into yoba hayi zandayiva, umntu ongumama apha ekhaya zange wazilelwa, ze niyazi uba yayiliphutha labo bangaphambili kwenu, kodwa zibuzeni into yoba bona bahlanjululwa yintoni xa singazubanika inkomo, singazubapha iinkomo zabo.
ndiza naloo nto namhlanje. Otherwise camakwini bethunana ndisezawu mane ndisiza nomxholo ndi-very much free ngoku ndibuyile kuthiwani elibhangisweni cama.